Hello, I'm continuing the autism and related conditions. This will be the last session of the related conditions. So we have a few important conditions as well to discuss. So the first one is hyperlexia. ඉතින් මම අද මේ අන්තිම වීඩියෝ එක අපි related autism ඊට autism එක්ක තියෙන්න පුළුවන් අනිත් දුර්වලතාවයන් ගැන කතා කරන තව කියන්නේ මේවා ප්‍රධාන දේවල් මම මේ සඳහන් කරන්නේ අපි මේ තියෙන ලක්ෂණ එක කැටගරිස් වලට දැම්මම එක එක දුර්වලතාවයන් වලට ඒවා අයත් වෙනවා. ඉතින් අද පළවෙනිම අපි කතා කරන්නේ hyperlexia කියන එක. So hyperlexia is characterized by an intense fascination with letters or numbers. ඉතින් hyperlexia තමයි සමහර දරුවෝ ඉන්නවා අපේ ගොඩාක් numbers වලටයි letters වලටයි කැමති. ඒ අම්ට අමතරව එතකොට ඒගොල්ලෝගේ සාමාන්‍ය වයසට වඩා මේ කියවීමේ හැකියාවක් තියෙනවා ඒ numbers උයි letters උයි. හැබැයි කතා කිරීමේ සහ එතකොට කමියුනිකේෂන් එකක් ගොඩනංවාගෙන යෑමේ මිනිස්සුත් එක්ක සාමාන්‍යයෙන් තමන්ගේ වයසේ හරි ඕනම පිරිවරක් සමග සම්බන්ධකම් ඇති කිරීම පැත්තෙන් නම් ඒගොල්ලෝ අපහසුතාවයන් වලට පත් වෙනවා. ඒගොල්ලෝ එච්චර උනන්දුවක් දක්වන්නේ නැහැ. Eating hyperlexia, as I said, hyperlexia is characterized by an intense fascination with letters or numbers, or in younger people, an ability to read far beyond their age. Also, on the other hand, hyperlexia children or the adults have difficulty of understanding verbal language and interacting and socializing with others. So, hyperlexia signs are that the fact they are very keen and they have intense fascination with letters and numbers, but when it comes to understanding verbal communication, verbal language, then the interacting with people and then the socializing, they find difficult. ඉතින් ඊළඟට අපි කතා කරනවා learning disabilities කියන එක. මේක සාමාන්‍යයෙන් දකින්න පුළුවන් ප්‍රවණතාවයක්. එතකොට autism තියෙන මේ කට්ටියට මේ learning disability එක තියෙන එක ගොඩක් වැඩි. මේක throughout the life මේ ජීවිතේ හැමදාම තියෙන්න පුළුවන් දෙයක්. ඒ වුණාට අපි ඒවා දියුණු කරගන්නවා. එක ප්‍රතිකාරම යොදාගන්න. එතකොට මේ ඒ වගේ ඉස්කෝලේ වලදී ඉගෙන ගැනීමේ අපහසුතාවයන්, එතකොට තමන්ව සෝදා ගැනීම අපහසුතාවයක්, එතකොට ලොකු වුණාම කෑමක් සෑදා ගන්න තියෙන අපහසුතාවයක් අනිත් කට්ටියට වඩා දුර්වලයි. එතකොට මේගොල්ලෝ සමහර දැන් අපි තෙරපි මාර්ගයෙන් අපි ඒවා වැඩි දියුණු ඒ වගේ දේවල් barriers මේ වැඩි දියුණු කරගෙන දරුවා හරි වැඩිහිටියෙක් හරි පුහුණු කරන් පස්සේ ඉන්ඩිපෙන්ඩන්ට්ලි ජීවත් වෙන සාමාන්‍ය විදියට හැකියාව ලැබෙනවා. එතකොට හැබැයි එක්තරා ප්‍රමාණයකට අපිට සපෝට් එකක් දෙන්න වෙනවා මේවා ඇචීව් කරන්න. ඒ කියන්නේ දිගටම තෙරපි මාර්ගයෙන් විශේෂ පහසුකම් ලබා දෙන්න ඕන. විශේෂ ඉගැන්වීම් වලින් තෙරපි මාර්ගයෙන් දිගටම අපිට යොමු කරන්න වෙයි. සාමාන්‍ය ඉන්ඩිපෙන්ඩන්ට් දරුවෙක්ව ඉන්ඩිපෙන්ඩන්ට් කරන්න.
එතකොට මට තව කියන්න තියෙන දෙයක් මේකට මේකට සම්බන්ධ කරනවනේ මම මේක ගැන තාම කතා කරලා නැහැ. ඊළඟ වීඩියෝ එකේ මම බලාපොරොත්තු වෙනවා දරුවෝ හරි වැඩිහිටියන්ට හරි ඇස්පර්ජර් සින්ඩ්‍රම් කියන එක තියෙනවා නම් මොකද මේ ඇස්පර්ජර් සින්ඩ්‍රම් කියන එක ඕටිසම් ෆැමිලි එකේ එකක්. ඒගොල්ලෝ කම්පෙයාර් කරොත් සාමාන්‍ය ඔටිස්ටික් දරුවෙක් එක්ක හරි ඒගොල්ලොන්ගේ ලර්නින් ඩිෆිකල්ටිස් හරිම අඩුයි. හැබැයි ස්පෙසිෆික් ලර්නින් ඩිෆිකල්ටිස් ඒ කියන්නේ අපි ඉස්සෙල්ලා කතා කරා ඩිස්ලෙක්සියා වගේ ඩිස්ප්‍රැක්සියා වගේ ඩිස්කැල්කියුලියා වගේ දේවල් තියෙන්න පුළුවන්. මේගොල්ලෝ ගොඩක් කම්පෙයාර් කරාම සාමාන්‍ය ඔටිස්ටික් දරුවෙක් එක්ක හරි වැඩිහිටියෙක් එක්ක හරි මේගොල්ලෝ ගොඩක් ඉන්ටෙලිජන්ට්. ඒක ඇස්පර්ජර් සින්ඩ්‍රම් එකේ. එතකොට ලර්නින් ඩිසබිලිටිස් කියන එක ඇස්පර්ජර්ස් තියෙනවා නම් වෙනස්. ඒගොල්ලෝ ගොඩක් ඉන්ටෙලිජන්ට්. I think the next one is learning disabilities. Autistic people can have different degrees of learning disability, which can affect all aspects of their life. Then from studying in school to learning how to wash themselves or make a meal. Also, some people will be able to live fairly independently, although they may need a degree of support to achieve this. So they have these difficulties, but with the support throughout the life, they can be fairly independent. So people with a diagnosis of Asperger's syndrome. So the Asperger's, I haven't spoken about Asperger's syndrome yet. I will be doing it on the next video. It's Asperger's syndrome is from the family of autism. They usually have accompanying learning disability, but how we call that like dyslexia, like specific learning difficulties. Other than that, usually they do not have learning disabilities as such, because Asperger's syndrome, the children or the adults are very different to autistic child. They are very when you compare to autistic child, they are very intelligent. The only issue they might have is that they may still have specific learning difficulties such as dyslexia, dyspraxia, dyscalculia, so which we have discussed about. So those we call specific learning difficulties. Other than that, the Asperger's syndrome, although it's coming from the autism family, Asperger's syndrome children are different. ඉතින් ඊළඟට මම කතා කරන්නේ social communication disorder එක ගැන. social communication disorder එක තියෙන එක අපි මේක commonly දැන් දිගටම කතා කරවෙනවා. මේ වගේ socially communicate කරන්න තියෙන අපහසුතාවයන්, ඒකට interact කරන්න තියෙන අකමැතිකම්, ඒගොල්ලෝ හරි restrictions දාගන්නවා ඒගොල්ලොන්ගේටම. එතකොට ඒගොල්ලොන්ගේ අර repetitive behavior pattern එකත් එක්ක මේ වගේ දේවල් වලට යොමු වෙන්නේ නැහැ. කියන්නේ interaction එකට communication ඇති කරගන්න යොමු වෙන්නේ repetition නිසා. ඒගොල්ලොන්ගේ restrictions දාගෙන ජීවත් වෙන නිසා. මේ එක ගොඩාක් common autism වල. එතකොට ඒගොල්ලන්ට තියෙනවා verbal and non-verbal difficulties තියෙන පුළුවන්, explain කරන්න බැරි. මොකද මේ low cognitive ability එකක් මත එක වෙන්නේ. learning difficulties තියෙන්න පුළුවන්. එතකොට spoken and writing කතා කිරීමේ ලිවීමේ හැකියාව අඩු වෙනවා මේගොල්ලන්ට. මොකද non-verbal, verbal and expressions දෙන්න කැමති නැහැ, interact වෙන්න කැමති නැහැ. එතකොට use වෙන්නේ නැහැ පාවිච්චිය. So we'll see that this diagnosis might be given where someone
exhibits the social communication and interaction aspect of autism, but does not show restricted repetitive patterns of behavior, interest, or activities. A person social communication disorder will have difficulties with verbal and non-verbal communication that cannot be explained by their abilities. Then they will have difficulties in learning and using spoken and written language, and will give inappropriate responses in conversation. Then the social relationships, academic achievement, and occupational preference can be affected. So these can be affected with social communication disorder. This is fairly common in autistic children. The last one I'm going to talk about, visual impairment. Visual impairment is a profound permanent reduction or absence of vision that cannot be corrected with spectacles or contact lenses. A child may be found to have a visual impairment in the first few months of life. Before it is possible to diagnose autism, start life sighted but later lose their sight or lose their sight through self-injury. There are no published tools for diagnosis autism in people with visual impairment. ඉතින් visual impairment එක තියෙන්න පුළුවන් පුංචි කාලෙම ඉඳගෙන ඒගොල්ලෝ ටික කාලයක් යනකොට ඇස් දෙක හැමම visual කියන්නේ vision එක නැති වෙන්න පුළුවන්. නැත්නම් accidents වලින් වගේ vision එක visual impairment එක කියන්නේ කරගෙන නැති වෙන්න පුළුවන්. ඉතින් තාම හැමම අපිට tool එකක් නැහැ මෙහෙම diagnose කරගන්න. අරුණාට මේ people concerned for their families and for their practitioners working with them impact is very high. ඉතින් මේ disability එක visual impairment එක incidence low incidence තමයි තියෙන්නේ. ඒක කුඩා කාලේම දැනගැනීමට ලැබුණොත් ලොකු හැකියාවක් පුළුවන් වෙන්න පුළුවන් දරුවා self injuries එහෙම කරගන්නේ නැතුව බලා ගන්න පුළුවන්කමක් තියෙනවා සමහරුන්ට. ඉතින් අද අපි කතා කරේ මේ ගොඩක් අන්තිම related conditions. ඉතින් මම හිතනවා මේවා ගොඩක් useful වෙනවා කියලා මාපියෙක් දැනුවත් වෙන්න දරුවෙක් ගැන හදද්දී දරුවෙක්ව බලා ගනිද්දී හරිම අත්‍යවශ්‍යයි දරුවගේ වෙනස්කම් හඳුනා ගැනීම. ඉතින් ඒකට දැන් අපි conditions කරලා දැනගෙන තියෙනවා. දැන් අපි ඊළඟට මම Asperger syndrome ගැන කතා කරන් පස්සේ මම ඔයගොල්ලන්ට තව වීඩියෝ වලින් හමු වෙන්නම් මේ මොනවාද ක්‍රියාකාරකම් අපිට කරන්න පුළුවන් මේ දරුවොත් එක්ක කියලා. එතකොට එක ක්‍රියාකාරකම් තියෙනවා ගෙදරදී ඔයගොල්ලෝ කරන්න පුළුවන්. අපි සාමාන්‍යයෙන් දෙමාපියොත් එක්ක හරි දරුවා බලා ගන්න වැඩිහිටියෙක් එක්ක හරි මේව හැමදාම සාමාන්‍යයෙන් තෙරපි වලදී කරන්නේ. මොකද ඔබ තමයි දරුවත් එක්ක පැය 24ම ඉන්නේ. ඉතින් එතකන් ඔබට සුබ දවසක්. Thank you.